Lu pernah mikir nggak, kenapa kaca kokpit pesawat tempur itu sulit banget dihancurin? Jawabannya Anjing, simpel, kaget gua, itu Bang, bukan kaca biasa. Ini adalah lapisan pelindung transparan, kayak baju besi yang tembus pandang. Dia harus kuat nahan tabrakan burung saat kecepatan 900 km per jam. Bahkan, harus tahan sama panas yang dihasilkan dari terbang super cepat. Kebanyakan kokpit modern itu dibuat dari material komposit yang disebut polikarbonat. Tebalnya bisa lebih dari 20 mm, dengan transparansi lebih 95%. Kekuatan anti benturannya itu bisa 300 kali lipat dari kaca biasa. Lentur dan gak gampang retak. Gila kan? Gimana menurutmu? Komen di bawah dan follow buat fakta-fakta militer keren lainnya.